Oke, selamat siang. Tante dengan siapa? Mei Tiomastik. Bu Mei ya. Mei. Nah, Bu Mei, saya ada punya pertanyaan sama Bu Mei. Eh, saat ini Bu Mei sedang konsumsi suplemen, Kadang-kadang kadang-kadang ya. dengan iya. Nah, dengan Ibu fish Mei oil. pernah dengar istilah detox? Ya. Pernah ya. Heeh. Nah, jadi banyak orang dari usia muda sampai 40, mungkin 30, banyak orang masukin racun ke makanan Ya. minumannya. Betul ya? Betul. Nah, masuk menumpuk di dalam tubuh. Betul. Nah, pertanyaannya, nah itu kan jadi racun. Nah, itu jadi racun kan, bertumpuk-tumpuk. Nah, tiba-tiba kita ngelihat teman kita usia yang sama, udah ada yang meninggal, ada yang sakit. Nah, terus banyak orang ketika saat itu takut. Akhirnya apa? Langsung jaga hidup sehat, olahraga. Nah, terus habis itu makan suplemen. Nah, banyak orang di posisi seperti itu bukannya salah, baik, tapi masih ada proses yang belum dilewati, namanya detox. Ya. Nah, jadi detox itu yang membersihkan kita punya pencernaan bertahun-tahun, menumpuk minyak bertahun-tahun. Nah, itu dibersihin. Kita punya konsep dua, detox darah sama detox pencernaan. Ya. Nah, detox pencernaan itu membersihkan semua lemak, semua kimia, semua racun yang bertumpuk-tumpuk tahun kita koleksi, diikat, dibuang. Nah, sehingga membersihkan dulu yang kita punya filter pencernaannya itu, baru nanti suplemennya baru masuk. Ya. Baru maksimal, bukannya tidak maksimal. Nah, yang darah itu membersihkan plak pembuluh darahnya kita. Ketika dua sumber ini diatasin, banyak penyakit bisa terbantu. Nah, seperti itu. Yang berhubungan satu dengan pencernaan, yang kedua berhubungan dengan darah. Jadi efisiensi ya. Efisiensi. Nah, setelah itu didetoks darah dan kita pencernaan, baru main suplemen. Jadi kita tidak bentrok sama suplemen, dan suplemen yang ibu minum lebih maksimal. Seperti itu hasilnya ya. Nah, ini kita ada perusahaan yang namanya PT Anak Bangsa Bersatu. Nah, kalau tadi secara produk. Nah, kalau secara bisnis, Tante Mei saya tanya, kira-kira franchise hari gini dimulai modalnya dari berapa? Yang paling murah. Franchise yang paling murah yang Tante tahu. Kira-kira modalnya berapa tuh yang di pinggir-pinggir jalan? Itu sekitar 1,5 kali. 1,5 juta ada? Ada nggak, Dek, kira-kira? Kayaknya enggak, gerobak aja Eh? udah Oh. setengahan. Oh, enggak. Nggak mungkin ya? Nggak mungkin kalau dengan gerobak. Nah, dengan gerobak. Nah, ya pasti lebih mahal. Minim-minim bisa 5 juta. Heeh. Nah, pertanyaannya bulan depan, kira-kira nambah lagi nggak duitnya? Keluar duit lagi nggak? Pastilah. Pasti, untuk operasional, Iya. bayar karyawan, bayar listrik, Bayar, air, nambah lah. nambah bahan baku. Nah, pertanyaan yang ketiga yang paling penting, kira-kira balik modalnya kapan? Tante Mei, tahu nggak? Kurang lebih sekitar 2-3 bulanan ya. Belum tentu. Kalau rame, kalau nggak ada yang beli, Dia nggak akan nambah dong. Kalau nggak ada yang beli, dia nggak akan nambah. tetap bayar listrik, nambah dong. Karyawan tetap digaji dong. Iya, iya. Biar nggak ada pembeli, betul. Nah, balik modalnya nggak tahu kapan. Setuju ya? Setuju. Setuju kan? Ya, setuju. Nah, Tante mau nggak kita tawarkan satu bisnis di mana modalnya sekali seumur hidup, Heeh. modalnya sekali seumur hidup, tapi punya potensi penghasilan seumur hidup. Oh ya. Nah, kita balik, ya kan? Produknya apa, Pak? Ya tadi, detox darah sama detox pencernaan. Dengan modal sekali seumur hidup, tapi Tante punya potensi penghasilan seumur hidup. Saya balik. Enak nggak? Ya enak. Nah, enak. Disuruh ngapain? Oke ya. Disuruh ngapain? Nah, ini makanya, ini franchise. Tante, ini kita franchise, paket franchise. Franchise ini bisa di-franchisein lagi ke orang lain. Paket yang pertama, franchise pertama, ini 1 poin, namanya silver. Senilai 1.950.000. Murah kan? Banget. Tadi Tante bilang 5 juta kan untuk Iya. berbisnis. Nah, ini dimulai dari 1.950. Ini dapat 5 box. 5 boxnya terserah mau detox darah 2, detox pencernaan 3, atau terserah. Jadi bisa di mix. Nah, ini dapat starter kit plus starter kit. Tas keren, bagus. Nah, produknya boleh dikeluarin Tante. Bantu tadi pinjam dulu. Mana deh? Sama starter Ini kit. ke, Ini? ke paus, ke hapus lagi. Mas bergerak mana? Mobil. Oh, Ya, nanti berjalan ya rekaman. Oke, sambil aja. Nah, ini pairing biasanya di sini ada 12 pasang per hari. Nanti saya jelasin di belakang ya. Pairing levelnya 250.000. Unlimited.
Rewardnya di sini Ayla. Oke, nah paket yang kedua ini paket 3 atau 3 pin ya, namanya Gold. Modalnya lebih besar, 5.650.000 ya. Dapatnya tapi lebih banyak produknya, 15 box. Ini untuk couple. Kalau ini kan untuk sendiri. Iya. Kalau ini untuk couple, pasangan atau anak sama orang tua gitu kan. Nah, ini paket untuk berdua. Ini sama plus starter kit. Ini pairing biasanya dapat 36 pasang per hari. Ini pairing levelnya 350.000 sama unlimited. Ini rewardnya Kalia. Nah, lalu paket yang terakhir, paket 7 yang paling besar namanya Platinum. Nah, ini paket bergengsi Platinum, ya. Ini 13 juta Wow. 50.000. Ingat, semuanya modal sekali seumur hidup. Ini harusnya kelipatan 5, harusnya dapat 35 box, tapi bonus 3 jadi 38 box. Plus starter kit. Nah, ini pairing biasanya dia 120 pasang per hari. Pairing levelnya 500.000. Unlimited juga. Ini rewardnya expander. Nah, ini produknya tadi ada 2, saya tulis ya. Satu ini cleansing usus atau pencernaan, namanya Detox. Boleh produknya dibantu gambarnya. Nah, ini yang cleansing usus, namanya Detox Pembersihan. ya, pembersihan usus pencernaan. Nah, yang kedua ini Detox darah, namanya Numen. Nah, produk kita sudah dilengkapi dengan izin semua, baik POM, baik ini halal, ya, POM halal, ISO 22000. Nah, ini GMP. Nah, ada standar baru di sini HACCP. Apa itu? Ini buat standar kritis atau titik kritis terendahnya bahayanya daripada manusia. Produk dites. Dan sampai titik kritis itu produk ini aman. Dan ini yang kedua untuk sertifikasi untuk bisa produk ini keluar negeri. Jadi produk-produk ciki, makanan-makanan ringan yang diekspor ke luar negeri harus ada ininya. Ya. Nah, ini juga lengkap ya, POM halal, ini ISO 22000, ini GMP, ini HACCP. Sama ya. Oke, nah ini secara produknya sudah dilengkapi. Nah, kita punya websitenya juga www.mesh.asia. Kenapa nggak .co.id? Karena kita dipersiapkan untuk go internasional. Kalau .co.id hanya untuk Indonesia. Karena kita ini .asia, makanya kita dipersiapkan untuk luar negeri. Namanya produk, pasti namanya bisnis ya. Ada bonus. Ya, pasti. Nah, ini bonusnya yang pertama namanya sponsor. Nah, bonus sponsor ini rumusnya 250.000. Ini rumus. Nah, misalnya tante masuk nih, kira-kira mau paket yang mana? Saya sih yang awal aja dulu. Oke, misalnya contohnya silver. Nah, ini rumusnya 21. Jadi tante harus ajak 2 orang di kiri, A dan B, baru bisa ke kanan, namanya C. Tidak bisa langsung A, langsung buka B di sini, tidak boleh. Jadi harus A di sini, B di sini, baru boleh C di sini. Jadi 2 di kiri, 1 di kanan. Dan ini semua, A juga harus bawa 2 orang di kiri dulu. B juga harus bawa orang 2 di kiri dulu. Baru boleh buka sebelahnya. Nah, ini bonusnya tante berapa nih? Nah, ini anggap misalnya tante ikut join, lalu ajak si A, dia ngambil juga yang 1, silver. Lalu ajak si B, dia ambil yang 3, yang gold. Lalu ajak C, dia ajak yang 7, ambil yang 7, platinum. Saya nggak perlu lagi nunggu si A harus punya bawahan, baru bisa langsung ke B, nggak apa-apa. Iya, tante harus rekrut A dan rekrut B, baru bisa rekrut C. Ya, 3 orang aja. Artinya di B dan di C itu, apakah di A dan di B itu, apakah dia harus juga merekrut? Boleh. Kalau tidak Nggak masalah. Berarti dia tidak mau jalankan bisnisnya. Nah, ini bonus tante berapa nih? Nah, bonus dari A, karena dia ambil yang ini silver, jadi rumusnya 1 dikali 250.000. Jadi dapat 250.000. B ambil yang 3, berarti 3 kali 250.000. Dapatnya 750.000.
Nah, C dapatnya 7, jadi 7 kali 250.000. Ini 1.750.000. Ini dapat bonus sudah 2.750.000. Padahal tante baru ajak 3 teman. Udah ketutup dong. Sudah ketutup, ya. Jadi baru ajak 3 teman, mereka ambil yang di sini paket 1, ini paket 3, ini paket 7, bonus tante sponsor baru satu bonus ini. Udah 2.750.000. Udah besar belum menurut tante? Iya. Belum selesai. Melebihi dari awalnya. Melebihi modalnya ya. Modal ya. Nah, ini masih ada bonus kedua, namanya pairing. Nah, Wait a minute. Ya. Nah, di sini 137 yang membedakan apa? paketnya. Paket. Oh. Jadi tante ajak yang pertama si A diambil paket sama kayak tante silver. Lalu ajak si B, dia punya duit lumayan. Untuk suami istri bolehlah saya ambil paket yang gold. Dia ambil yang Tergantung paket ya 3. mau yang mana. Lalu yang C ini dia mau satu keluarga di detox. Udah saya ambil platinum untuk satu paket satu family. Makanya dia ambil yang 7. Nah, seperti itu. Oke. Oke, nah ini bonus yang kedua namanya pairing. Pairing ini rumusnya 150.000. Pairing itu artinya pasangan. Boleh nggak saya tanya lagi? Iya. Saya mau tanya kalau misalnya ternyata di sini dia tidak mau ngambil yang paket 3 dan 7. Jadi seperti apa? Satu-satu. Satu semua. Ya udah kali 1 kali 250 semua. Oh. Jadi berarti 1 ini kali yang B juga 1 kali 250, yang C juga 1 kali 250. Oke. Tante dapatnya berapa? 750.000. Simple. Oke. Seperti itu Oke. rumusnya, ya. Oke. Paket yang kedua pairing. Nah, ini A tadi ya, ini B, ini C. Nah, A ketemu C itu pasangan namanya. Pairing. Nah, tadi kita ingat di sini ambil paket 1, ini paket 3, ini paket 7. Nah, ini kita totalin. 1 tambah 3, 4. Di sini 7. Nah, yang di pairing adalah kaki kecil. 4 ketemu 7. Jadi 4 dikali 150.000 rumusnya. Gitu. 7 dikurangin 4, sisa 3. 4 kurang 4, sisa 0. Nah, kalau masuk nanti di sini satu orang, dia ambil paket 3. Nah, ini ketemu lagi pairing. Ya kan? 3 ketemu 3. Dibayar lagi 3 kali 150.000 di hari berikutnya. Hari berikutnya. Jadi tante sponsor rekrut orang hari ini, bonus besok dibayar. Gitu. Jadi di bonus dibayar harian. Nah, ini tadi 4 kali 150 dapat bonus lagi 600.000. Tadi yang pertama udah dapat bonus 2.750.000. Lalu bonus yang kedua tante dapat 600.000 lagi. Jadi 2.750 tambah 600.000 lagi. Udah selesai belum? Masih ada satu lagi. Ini namanya pairing level. Nah, pairing level tadi yang membedakan paket. Tante ambil paket yang 250 ini untuk silver, 350 ini tadi untuk gold, 500.000 ini untuk platinum. Jadi pairing level ini bedanya begini. Ini X, ini A, ini anggap B. Ini saya bagi 2 ya. Nah, ini A rekrut 2 orang, B rekrut 2 orang. Ini dia X rekrut 2 orang lagi. Ini juga rekrut 2 orang lagi. Ini saya digambarin bedain paket pairing level sama pairing biasa. Yang membedakan. Ini saya judulnya level. Di sini pairing level. Di sini pairing biasa. Nah, ini yang membedakan. Jadi pairing biasa ini adalah di level 1, ini ada level 1, level 2, level 3. Oke? Nah, di level 1 dia dapat berapa pasang? Ini 1 pasang. Di level 2 dapat berapa pasang? 2 pasang. Di level 3 dapat berapa pasang? 4 pasang. 1, 2, 3, 4. Nah, jadi di pairing biasa ini dapat 1 kali 150.000. Karena 1 pasang. Di level 2 ini dapat 2 kali 150.000. Di level 3 dia dapat 4 kali 150.000. Tapi di pairing level di sini dihitungnya tetap 1 kali 250. Ini pendapatan untuk siapa tuh? Untuk yang atas X. Nah, ini juga sama 1 kali 250.000. Di level ketiga juga sama 1 kali 250.000. Jadi kita membicarakan tentang si X ini ya. Iya. Nah, ketika orang masuk di sini tante, enaknya ini masuk 1 orang, ini di kiri kan? Nah, ini di kanan masuk 1 orang. Untuk silver kita langsung dibayar 400.000.
Kalau tante ambil paketnya gold, ini masuk kiri dan kanan, ini dibayar 500.000. Untuk platinum masuk kiri dan kanan, ini dibayar 650.000. Padahal yang rekrut ini sama ini adalah dia, bukan tante lagi. Tapi ada orang masuk di sebelah kiri dan kanan. Kalau kita di silver, ini kita dapat 400.000. Kalau tante ambil paket yang gold, dapatnya 500.000. Tante ambil platinum, dapatnya 650.000. Padahal yang rekrut orang lain. Ini automatically nggak dapat. Otomatis. Sistem yang baca. Oh. Ya, Jadi tidak mungkin tidak benar gitu. tidak mungkin tidak benar. Pokoknya begitu ada orang masuk di kiri dan di kanan, siapapun yang rekrut tante terima 400.000 untuk silver. Begitu. Nanti ini juga ngajak lagi, ini ngajak lagi, Padahal ini si X sifatnya pasif. pasif. Yang ngajak orang lain. Oke. Jadi tante hanya 3 orang aja, 2 di kiri, 1 di kanan. Awal ya. Awalnya. Awal cerita. Oke. Nah, ini bonus yang keempat. Namanya reward. Sebentar. Dewan. Yang datang barusan siapa? Ya, reward ini pakainya poin. Sini ya. Ya, reward ini bermain di poin. Mulai dari 50 kiri, 50 kanan. Poin ini dapat tiket Bangkok. 1 tiket Bangkok. Untuk 100 kiri, 100 kanan, kita dapat 2 tiket Bangkok. Nah, company udah siapin nih 50 tiket Bangkok ini. 2.500 kiri, 2.500 kanan. Ini tadi rewardnya mobil plus BPKB atas nama pribadi. Bukan DP, ya kan? Kalau MLM lain banyak yang kasih mobil janjiin DP. Cicilannya kita yang suruh bayar. Nah, kedua atas nama PT. Jadi begitu tante nggak jalan, mobil ditarik. Oh. Nah, kalau ini kita mobil plus Atas nama BPKB sendiri. atas nama sendiri. Berarti udah lunas dong. Lunas. Nah, jadi kita kasih rewardnya ikhlas. Gitu. Nah, yang membedakan mobilnya tergantung paketnya. Kalau tante yang tadi satu silver, ada, Ayla. Kalau yang kedua Kedua Kalia. kalian. Ketiga expander, sama-sama 2.500 kiri dan kanan. Nah, jadi kita sarankan untuk ambil paket di platinum atau upgrade. Tante bisa upgrade dari silver ke gold, bisa dari gold ke platinum. Ini adalah upgrade bayar full lagi. Tapi produk dapat full dan sponsornya upline-nya dapat full lagi. Kalau upgrade berarti bayarnya tetap segini. Bayarnya tetap segini. Nah, sponsornya terimanya juga full, kan seneng. Mereka sengaja ambil ini dulu, mereka udah dapat bonus. Begitu upgrade lagi dapat bonusnya sama lagi 750 karena 150 kali 3. Oh, bonusnya 250 kali 3, sorry. Iya, 250 kali 3. Oh, bonusnya double lagi. Double lagi. Yang di bawah kita nggak upgrade. Iya. Enggak, ketika upgrade dapat lagi dong Sponsor. sponsornya. Misalnya ini kan tadi sponsor ini. Sponsorin si A. A ini kan ngambil yang ini. Tante dapat bonus dong 250.000. Begitu dia upgrade ke platinum, berarti 250 kali 7. Oh, dari si A itu. Dari si A, terima lagi. Kalau misalnya dia upgrade ke gold, berarti 250 kali 3. Semua bonus ikut upgrade. Upgrade lagi. Dia upgrade itu kita nambahnya penuh atau dikurangi? tambah penuh. Oh. Karena bonusnya terima penuh lagi. Penuh lagi dari yang orang yang ada. Produknya pun terima penuh lagi sama 15 box. Jadi nggak dirugikan dan tidak ada yang dirugikan. Oke. Nah, ini yang bonus terbesarnya ini kita namanya royalty. Nah, kalau di dunia internasional namanya profit sharing atau global sharing atau saham. Nah, ini juga sama, dapatnya istilahnya dari poin. Nah, kalau poin itu ibaratnya kita mau berjalan dari sini kemana? Misalnya, tante saya dari sini jalan ke mall, mau nggak? Bukan bisa atau tidak. Enggak mau. Nah, jadi kalau ibaratnya royalti atau poin ini bisa, bukan saya mau atau tidak mau. Bisa atau tidak bisa, tapi mau atau tidak mau. Karena apa? 500 kiri, 500 kanan pasti tercapai. Karena akumulasi. Poinnya nggak hilang kan? Nggak angus. Ya, karena ada MLM lain kan setiap bulan angus, nol lagi. Kalau nggak tutup. Kumpul, nol lagi. Kalau kita enggak, akumulasi terus. Jadi dari tante bergabung, Nyampe kapan? kapanpun ditunggu. Sampai 500 kiri, 500 kanan, kita naik peringkat namanya director. Ini yang dinanti-nantikan. Ini omset company kita terima 0,3%. Itu bisa aja kalau gitu director nggak mesti harus si X, tapi yang di bawah X ya. Iya, bisa. Siapa yang mencapai 500 kiri kanan duluan, dia mencapai director duluan. Fair. Adil. Nah, ini sampai 50.000 kiri, 50.000 kanan. Ini peringkatnya presiden. Nah, ini dapatnya 0,5%.
Jadi total kalau tante udah presiden terima 2%. Nah, syaratnya untuk terima tiap bulan, syarat terima Bulanan. tiap bulan, ini di luar bonus yang lain ya. Ini kayak saham. Tiap bulan adalah 5% dari target. Contoh, Ibu Rina bulan ini mencapai 500 kiri, 500 kanan. Berarti director dapat 0,3%. Bulan berikutnya mau terima ini lagi adalah 5% dari target ini. Jadi cuma 25 poin kanan dan kiri. Atau 25 silver aja orang masuk. Kan udah punya 500 grup nih kiri kanan. Masa 25 nggak nyampe? Rame-rame loh, bukan sendiri lagi, bukan Bu Rina nyari lagi 25, enggak. Tapi total grup yang masuk. Nah, kalau nggak dapat ya udah. Bulan depan dapat lagi. Peringkatnya nggak bisa turun. Ini nggak angus. Nah, terus diakumulasi terus nanti, ya. Akumulasi terus. Nah, kita punya bonus 20% masuk Click Market. Click Market adalah bisnis online kita. Di Click Market ini tante bisa pakai 100%. Nanti saya tunjukin Click Market. Ya, 80%-nya ini masuk rekening bank langsung. 80% masuk bank, 20%-nya masuk ke Click Market. Di Click Market pakai 100%. Untuk punya handphone. Tolong handphone-nya. Click Market buka. Ada Pak? Bisa Click Market udah download? Ada. Belum download. HP-nya mama di kamar ya. Dia punya nggak? Maju dulu. Ya, oke. Mungkin dari situ, dari saya. Ya, ini Click Market ini bisa di-download di Android dan di Apple. Ya, udah ada fasilitasnya. Nah, ini kita bisa klik di sini. Kita download Click Market. Nah, ini ada di Android. Nah, ini kita punya Click Market. Bisa di-download di Apple juga. Ya. Nah, nanti di Click Market ini bisa belanja pulsa, bisa belanja listrik, bayar air dan lain-lain. Bonus Biasa, yang ya? 20% ini masuk ke Click Market ini. Ya, bisa beli sabun, bisa beli beras, bisa beli macam-macam. Nah, jadi kita beli belanja-belanja bulanan biasanya tante beli pulsa juga kan? 100.000 senilai berapa? Kita udah yang anak-anak. Anggap 102.000. Nah, di Click Market 100.000 dijual 96.000 aja. Oh, jadi dapat kortingan. Nah, dapat diskon. Jadi kita di sini bisa beli pulsa lebih murah. Enaknya lagi beli pulsanya dari bonus kita di sini. Nggak bayar kita. Nggak bayar dari bonus. Dipotong yang 20%, misalnya tante terima 1 juta. Berarti 20% 200.000 masuk ke Click Market. Di Click Market beli pulsa 200.000 habis. Kasih mama 100, kasih anak 100. Misalnya gitu, habis. Jadi terpakai 100% di Click Market. Bisa juga belanja sabun. Kalau anak-anak zaman now mungkin dia mau belanja dompet, belanja sepatu, belanja baju, silahkan di Click Market. Dari mana? Dari bonusnya. Nah, jadi itu enaknya. Dan di sini di Click Market tante juga bisa jualan. Misalnya tante punya usaha, jual beli kacang atau kerajinan tangan. Tante download Click Business di sini yang di bawah ini. Click Business ini. Nanti bisa nawarkan, bisa jual produknya juga di Click Market muncul. Dan ini dilihat di internasional karena bisa di-download di Android dan di Apple. Nah, member Click Market saat ini sudah 200.000 orang. Hanya baru Surabaya, belum seluruh Indonesia. Dengan digabungkan dengan network ini bisa lebih besar lagi. Nah, gitu. Dan kita punya Click Chat. Click Chat adalah seperti WA. Jadi fasilitas kita udah lengkap. Kita punya WA sendiri untuk chat-chat di sini. Ya. Nah, itu sekian dari saya. Presentasi hari ini sekian dan terima kasih. Ada pertanyaan? Iya. Itu